shawng nnan hkawp hkungga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Japan buga hpung masha kaji kaba yawng hte hpe ngwipyaw kabu gara ai laban nhtoi rai nga u ga, ngu nna ndai shara kaw na shawng nnan shakam dat ai hku re. Dai ni kalang mi bai, anhte rau sha asak hkrung ai Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ahkying aten hta, mungga hku nna kalang mi bai anhte ginlen sa wa na ahkaw ahkang lu la majaw mung, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re. Grau nna shatsam ya ai anhte tingnyang pulpit committee ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam ndai shara kaw na tsun mayu hku re. Grau nna me e, dai ni anhte asak hkrung ai Karai Kasang hpe e, sinpraw sinna nga ai, nsin nhtoi n lata ai, shakawn na, shagrau na matu ging dan dik htum ai Karai Kasang rai nga ai. Rai yang gaw, dai ni kalang mi bai, ahkying aten kadun mi laman, nawku daw jau na matu, anhte Karai Kasang a mungga hpe e hkam la lu na matu, myit program kaw mung bang tawn da sai i. Matsaw ningsang na Karai a nsen ngu ai mungga ga baw npu hta e htawn tsun mat wa na nngai re. Chyum laika hpe gaw anhte yawng hkra hti sai re majaw kaga mi n hti sai. Chyum daw npawt gaw anhte 1 Yawhan daw kaba 4, daw kaji 1 kaw na 6, ndai hpe anhte dai ni jawm n-gun la na matu ga saw mayu ai hku re. Hpa majaw, dai Chyum daw hpe lata a ta ngu ai shaloi e, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni a asak hkrung hkawm sa lam hta e, maga mi de, mungkan a ndai galu kaba rawt jat wa ai nga ai zawn e, maga mi de dai ni anhte shinggyim masha ni, anhte a wenyi lam hta mung anhte galu kaba rawt jat wa na matu ra nga ga ai. Grau na gaw, dai ni na anhte media mungkan lawan dik htum ai e, lawan dik ai. Ya, sinna kaw hpaw byin nga ai, sinpraw kaw na ni chye ai zawn, sinpraw kaw hpaw byin hkrum hkra nga ai mung, anhte kalang ta chye nga ai ahkying aten grai lawan ai. Ning re lawan ai ahkying aten hta maga mi de grai akyu kaja nga ai zawn, maga mi de anhte hpe jahkrit shama ai lam ni law law nga ai. Grau na gaw, dai ni anhte kamsham ai ni hpe lam amyu myu hku shayit kataw shangun ai, anhte hpe chye na shangun ai, anhte hpe myit ung ang shangun ai, dai ni anhte a makam masham hpe adawt ai, amyu myu sharin shaga ai lam ni mung, dai ni anhte maga mi de, grai rai na sadi sahka hte maja ra ai, sharin achyin ai lam ni hpe mung, anhte kamsham ai ni, aw, Karai Kasang a lam she re ngu nna, anhte myi di chyip, hpa n sawn yu ai sha, kam kau, kam shut kau chye ai lam law law nga ai hku re ai. Dai majaw dai ni, dai lam hpe myit dum let, matsaw ningsang na Karai Kasang a, Karai a nsen ngu ai hpe anhte, ngai ndai mungga hpe htawn tsun yu ai lam re. Rai gaw, ga npawt hku na gaw, dai ni anhte kamsham nga ai Hkristan langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hte matut mahkai na lam, asak hkrung lam grai ahkyak ai ngu hpe anhte chye na ga ai i. Grai ahkyak ai lam re ai ngu hpe anhte hkawn hkrang ai i. Dai majaw, dai ni nang nawku jawng de anhte sa ai i. Rau sha kamsham ai ni, hpung de na, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Nawku daw jau ai ngu ai shaloi, dai ni anhte a myit kaw hkam sha lam hpe sha anhte tsun nna, anhte tinang a feeling hpe sha wa tsun shapraw kau sha n re. Maga mi de Karai Kasang ngai hpe hpa tsun nga ai kun? Karai Kasang hpa byin shangun mayu ai kun ngu hpe mung anhte gaw wa madat la ai lam re. Dai majaw gaw, dai ni anhte Hkristan a asak hkrung hkawm sa lam hta kam ai ngu ai shaloi, Karai Kasang a nsen hpe mung madat nna, anhte chye hkrung ra ai, asak hkrung chye ai ni rai ra ai, ngu ai lam hpe, nambat langai hku na tsun mayu hku re. Rai yang e, Myit anhte Chyum laika kaw yu dat ai shaloi, hti wa yu ai shaloi, ndai Chyum laika gaw anhte kasa Yawhan i ka tawn da ai Chyum laika re ai. Grau na me ndai Chyum laika hpe ka ai aten hta e, AD 815 hte AD 90 lapran rai na re nga na Chyum ringhkring ni sawk sagawn ma ai re, tsun da ma ai re, Chyum hpyan laika gaw ka da ai hku re. Rai yang e, ndai Chyum daw a shingdu labau hpe yu dat ai shaloi, hpa baw na, hpa majaw ndai kasa Yawhan i ka ai kun, i kadai ni hpe ka ai kun, ngu shaloi gaw, ndai gaw, ndai kasa Pawlu ka ai laika zawn, buga hpung ni hpe shading ai laika n re i, shi gaw, dai aten hta, ndai AD 815, 90 laman aten na Hkristan ni, grau nna gaw ndai Helleni ngu ai i, Greek kaw na bai galai shai wa ai, kamsham wa ai Hkristan ni hpe, shi gaw shadum shaprang ai, dai aten na Hkristan ni hpe shangang shakang ya, shanhte a makam masham hta e lam n yit mat na matu shadum ai chyum mungga langai mi re ai. Hpa majaw dai hku shadum a ra a ta nga shaloi e, anhte ndai AD 815, AD 90 ngu ai aten gaw, Madu Yesu Hkristu e shi mungkan ga ntsa e sak hkrung nna, shi hpang jahtum si ai kaw na bai hkrung rawt let, sumsing de shi lung mat wa sai, e. Dai aten hta ngam tawn da ai, dai aten na e, Hkristan ni, grau na gaw ndai Middle East kaw nga ai Hkristan ni hta e, Yesu Hkristu shi sharin achyin tawn da ai, Yesu Hkristu hpe mu ga, Yesu Hkristu hpe na, e, hpe myi hte chyaw mu ai masha ni n nga ma wa, Hkristan ni wa, first generation ni yawng htum wa, second generation, third generation hkan du wa ai shaloi, Yesu Hkristu sharin achyin tawn da ai ga ni hpe e, kayau wa, e, grau nna gaw, dai aten hta, ndai Helleni e, Greek background, Helleni, ndai kaw na kamsham wa ai ni e, shanhte gaw hpa baw a, shanhte na Helleni ndai Greek philosophy ni shanhte a bawnu gaw, shanhte a makau hkupying gaw grai rai na e, ndai dam lada ai hku shanhte chye na hkawn hkrang taw aten hta, ndai Hkristan tai ai lam hte wa shanut ai hku rai nga. Grau nna gaw ndai Platonism e, BC 300 jan ning kaw na ndai Greek philosopher wa a shi a ndai myit sawn shachyaw ai lam ni, dai aten hta grai rai na, shanhte hpe adawt nga ai ahkying aten re. Hpa majaw i nga yang ndai Greek ni a na ndai philosopher gaw ndai Docetism ngu ai gaw, hpa baw i nga yang shi wa ndai Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw masha n re ngu ai hpe wa tsun nga ai. Hpa majaw i nga yang he, dai ten na ndai Yesu Hkristu gaw shi gaw wenyi re ai, shi gaw hkum tsup ai wa re, the divine i chyoi pra ai wa re. Rai timung, ndai hkumhkrang ngu ai gaw, shi gaw n chyoi n pra ai, hkumhkrang ngu gaw yubak i. Dai re ai majaw gaw, chyoi pra ai gaw, ndai yubak kaw e wa nga ai, ai ngu gaw n mai byin ai, i. Yubak hkum shan kaw e wa shanu ai hku nga gaw, dai gaw n mai byin ai. Dai majaw Yesu Hkristu sa wa ai ngu gaw, shinggyim sa tai ai ngu gaw, shi gaw myin la hku na sha i, sa shang, hkumhkrang sa shap ai sha re ai, shi na lagaw hkang ni n nga ai, shi a shingna ni n nga ai, ngu ai, ndai philosopher i, ning re philo ni wa, wa adawt ai shaloi, Yesu Hkristu gaw shinggyim masha a jet n re ai, Karai sha re ai, ngu ai, ning re baw sharin achyin ai lam ni, dai ten hta first ndai century na Hkristan ni kaw e ning re ni mabyin ni byin ai. Dai hte bung ai ndai Greek philosophy i, hpa baw yin yang Gnosticism ngu ai shi gaw knowledge i, masha langai mi gaw ndai makam masham kaw na akyu ara gaw ndai secret knowledge ngu ai dai lu la ai ni chyu sha she, shi gaw ndai makam masham hte seng ai akyu amyat hpe hkam la lu ai, ngu ai, ndai shi na philosophy i, machye machyang hpe n pawt tawn ai i. Dai majaw gaw, machye machyang hpe n pawt tawn ai shaloi gaw, ndai Platonic philosophy gaw, dai ni mungkan kaw myi hte mu lu ai mahkra gaw, ndai shingna ni re, tengman ai lam n re, i. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu gaw gaja wa Karai Kasang re, tengman ai lam rai jang, dai n teng n man ai lam ni hte gaw, shi gaw n mai wa shingdaw ai, n mai wa shabung ai, ya. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu hpe ya, ndai, body is evil nga rai nga ye. Ndai hkumhkrang ngu gaw, ndai yubak kaw na n lawt ai, ngang kayut ai myit ni, ye, amyu myu, yubak hpe shabyin ai hkumhkrang ndai gaw, ye, ndai maga mi hte tengman ai lam, htani htana ngu ai lam hte n mai wa pawng ai, ngu ai, ning re baw bung ai i philosophy ni wa nga ai shaloi gaw, dai aten na Hkristan ni gaw, Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum shan n dagraw ai, ye, shi gaw Karai Kasang sha re ai ngu ai lam hpe tsun sharin shaga nga ai, ye. Dai majaw gaw, ndai kasa Yawhan, ye, dai aten hta shi gaw, kasa ni kaw na gaw, hpang jahtum na kasa rai sai, shi asak galu dik kasa re ngu na chye na lu ai. Ndai kasa Yawhan gaw, ngai myi hte chyaw Yesu hpe mu ai, nye a lata hte masawk ngai hte rau yup rau sha rau nga ai, ye. Shi a sharin achyin ai ga ni hpe ngai nye na hte nan tut na ai, nye myi hte chyaw mu ai ngai kasa wa hku na nanhte hpe ka dat ai, i authority hte ndai kasa Yawhan gaw dai laika hpe ka nna, dai aten na Hkristan ni hpe shadum ai, n-gun jaw ai ga rai nga ai, ye. Dai majaw, ndai gaw, nambat langai gaw hti yu shaloi ye, anhte Chyum laika gaw ye, tsawra ai ni, wenyi shagu hpe hkum kam nga mi, nga tsun ai, ye. Wenyi ngu dat ai shaloi, ndai gaw, ga baw wenyi ta? Kaja ai wenyi nga zawn, n kaja ai wenyi nga ai ngu chyum re ai, ye. Wenyi shagu hpe hkum kam nga myit. Dai wenyi gaw Karai Kasang kaw na rai nga ma ai kun, chyam yu nga mu, nga ndai gaw, grai ahkyak ai, chyam yu nga mu da. Ye. Dai ni sharin achyin ai lam, hkaw ai lam, ye. Dai ni anhte myit mang ai lam mahkra gaw, Karai Kasang kaw na rai kun, Satan kaw na rai kun, ngu ai lam hpe chyam yu na matu, ye, tsun nga ai. Hpa majaw ta nga yang e, dai ni myihtoi masu law law mungkan ga de du wa masai, nga ye. Dai majaw gaw, nambat langai, ndai gaw e, kasa Yawhan gaw chyam yu na matu shadut nga ai. Dai majaw nambat daw kaji 2 gaw hpa baw bai tsun da a ta nga shaloi, Karai Kasang a Wenyi hpe chye matsing na lam, chye matsing na lam ndai rai nga ai. Yesu Hkristu gaw masha a hkum shan dagraw nna du sa ai, nga nna yin la nga ai Wenyi shagu gaw, Karai Kasang kaw na rai nga ai. Mayat tsun sai ye. Dai aten hta, Yesu Hkristu gaw masha hkumhkrang, masha hkum shan hpe n dagraw ai nga na, dai gaw sharin achyin ai lam law law nga ai. Dai majaw gaw, dai ni, gaja wa Karai Kasang a Wenyi hpe chye ginhka lu na matu gaw, ndai lam re da. Yesu hpe n yin la ai Wenyi shagu chyawm gaw, Karai Kasang kaw na n rai nga ai da. Karai Kasang kaw na rai nga ai n rai. Nanhte na yu manit ai hte maren du magang ra ai da. Rai sa, ya e pyi mungkan ga de sa nga ai. Anti-Hkristu a wenyi rai nga ai, nga asan sha tsun tawn da ai. Dai ni Yesu Hkristu kaw na n re ai wenyi gaw, shi gaw Anti-Hkristu re ai, ye. Hkristu hpe n ra ai, Hkristu hpe gasat ai wenyi rai nga ai. Dai majaw gaw, daw kaji 4 hta e, shu sha ni e, nanhte gaw Karai Kasang kaw na rai nga myit dai rai nna, shanhte hpe dang kau manu ai da. Ndai gaw e, shanhte nga tsun da ai, ndai gaw Satan hpe tsun ai. Kaning rai nme law, nanhte hta e rawng nga ai wa gaw mungkan ga e nga nga ai wa hta grau nna kaba nga ai. Ndai gaw lachyum grai rawng ai ye. Ndai gaw shanhte, nanhte nga tsun tawn da ai. Ngu na ndai gaw mungkan ga nga lang tawn da ai. Ndai gaw, nanhte hta e rawng nga ai wa gaw, mungkan ga e nga nga ai wa hta grau kaba nga ai. Mungkan ga e nga nga ai ngu gaw, Satan hpe tsun ai lam rai nga ai. Shanhte mahtang dai mungkan ga kaw na rai nga ma ai. Dai re ai majaw gaw, shanhte gaw mungkan a ga hpe ga ma ai. Rai nna, mungkan ga gaw shanhte hpe madat mara nga ai. Dai ni Satan hte mungkan ga gaw group mi, hpan mi re ai. Dai ni anhte hte Karai Kasang gaw group mi re ai. Anhte a ga hpe madat mara nga ai. Karai Kasang kaw na n rai nga ai wa chyawm gaw, anhte a ga hpe madat mara nga ai n rai. Dai lam hpe yu yang, tengman ai lam a wenyi hte lam shadam ai wenyi hpe anhte chye ginhka lu na ga ai. Dai ni, anhte nga ai, anhte hkrung nga ai ahkying aten hta, tengman ai lam a wenyi hte lam shadam ai wenyi ngu ai nga nga ai hpe, dai ni anhte dum ra nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, yet ga npawt kaw tsun sai hte maren, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Hkristan tai ai ngu ai shaloi, Karai Kasang hte relationship ra ai. Tinang byin mayu ai chyu tsun nna, Karai Kasang hpa tsun ai hpe n na ai, dai gaw one way relationship ye. Dai ni anhte Karai Kasang kaw shakawn shagrau ai, hpyi nem ai, sit shang ai ngu shaloi, maga mi de Karai Kasang ngai hpe hpa baw tsun nga ai kun? Dai ni ndai mungga kaw na Karai Kasang ngai hpe hpa baw shadum ai kun? Karai Kasang gara hku sak hkrung na hpe ra nga ai kun? Dai ni anhte nawku jawng de sa wa ai mahkra gaw, Karai Kasang kaw na lama mi anhte madat la na matu, na la na matu rai nga ai. Karai Kasang kaw na hpa mung n na ai nga jang gaw, dai gaw anhte atsawm dinglik yu ra i, kaja wa good relationship Karai Kasang hte anhte dialogue atsawm di na anhte mahku mara na matu shakut na ra nga ai, myit sawn na matu dum ra nga ai ngu hpe tsun yu hku re. Rai yang e, dai ni anhte asak hkrung ai shaloi, hpa baw byin chye a ta nga ai shaloi, tinang a bawnu gaw lama mi idea pru wa ai shaloi, ndai idea gaw, ndai gaw Karai Kasang kaw na rai kun? Shing rai mayat lam shadam ai wenyi ngu ai Satan kaw na lu wa rai kun? Ye. Dai ni anhte nawku jawng sa na ngu ai shaloi sha pyi naw gaw, ye, dai ni anhte myit ai lam law law, ye, lata la ra hku rai nga. Dai ni masha gaw tinang hkum tinang gaw ndai manang re, ye, tinang hkum tinang ga shaga ra. Masha wa hpe ga shaga hta, dai ni shinggyim masha gaw tinang hkum tinang ga shaga ten grau law ai, ye. Dai ni sawk sagawn ai ni tsun ai, minit mi hta masha gaw tinang hkum tinang ga hkum 160 ram dang shaga nga ai, nga tsun ai. Ye. Dai majaw gaw, dai ni anhte a myit mang ai lam, dai ni anhte a hkaja nga ai, madat nga ai, dai ni anhte dawdan ai lam mahkra, ndai gaw Karai Kasang kaw na rai kun? Shing n rai yang, Satan kaw na rai kun? Nang gaw tsun tawn da, chyam yu mu, da ye. Chyam yu nga mu. Wenyi shagu hpe hkum kam nga myit, ye. Dai ni ngai htawn ai mungga mung, majoi myi di chyip hkum kam, myit yu na, ye, dawdan la na matu, lata la na matu, chyam yu na matu, chyum mungga hta tsun nga ai, ye. Dai majaw, nambat langai hta, hpa baw tsun da a ta, hpa baw tsun mayu i nga yang, dai ni, Ga Shagawp laika daw kaba 14 daw kaji 12 hta, masha myit ai hte maren tinang lam malang nga timung, dai a jahtum gaw si ai kaw byawn rai nga ai. Dai ni shinggyim masha gaw anhte myit ai lam, tinang myit ai hku grai nan hkawn hkrang na grai rai sai ngu galaw ai, rai timung, dai a jahtum gaw da, si ai kaw byawn rai nga ai da. Ndai mabyin hpe dai ni anhte Chyum laika hta mu mada du ai. Mahte laika daw kaba 16 kaw yu ai shaloi e, Yesu hpe shi sasana galaw dan shi hpe i shamai shatsai ai lam ni galaw ai, shi amyu myu rai na, namik kumla ni madun ai shaloi, nkau mi gaw Elia nga tsun ai, nkau mi gaw hkalup sara Yawhan si mat ai kaw na bai shang ai i, amyu myu nga na shawa masha ni shi hpe shadu ma ai. Dai shaloi, Yesu gaw shi a sape ni hpe bai san ai i, grai taw nanhte ni gaw ngai hpe kadai shadu ai rai? Nanhte ni ngai hpe kadai ngu na mu ma ta i? Mahte laika daw kaba 16 daw kaji 15 kaw yu ai shaloi, Bai shi gaw, nanhte mahtang ngai hpe kadai wa rai nga ai, nga nga myit ta, ngu nna shi a sape ni hpe san ai. Dai shaloi Petru ye, nang gaw, Petru gaw Yesu hpe, nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai, ngu wu ai. Yesu ye, nang gaw Hkristu nan ye, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai ndai, tsun ai. Dai shaloi Yesu hpa baw tsun a ta? Daw kaji 17 hta, nang a lu ndai. Ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ai n rai da. Sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw dai hpe madun dan da ndai. Yesu Petru hpe tsun ai, jaw ai, nang a lu ndai, nang ye, grai hkrak sai. Rai timung, dai idea gaw, na asai de ashan kaw na pru wa n re. Dai idea gaw sumsing na Karai Kasang kaw na lu ai idea re nga na Petru hpe tsun ai. Dai hpang e matut na, hti mat wa shaloi, hpa baw hpe bai mu lu a ta nga shaloi, Yesu gaw, kai, ya, ngai Yerusalem de sa na re. Taw, Yerusalem kaw du ai shaloi, tara sara ni a man e, ye, masha ni a man e, ngai rim hkam na wudang hta ngai jen hkam sa na re nga na, Yesu tsun ai. Dai hku tsun dat ai shaloi, dai hku tsun dat ai shaloi, Petru kaning nga i? Mahte laika daw kaba 16, 3 daw de yu da. Daw kaji 21 kaw ye, Yerusalem mare de sa lu na hte agyi salang ni, hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni a lata hta e nni nkri law law wa hkrum nna, sat kau na hpe ngai hkam la nhtawm, masum ya nhtoi hta e bai sharawt la lu na lam, shi a sape ni hpe madun dan hpang wu ai da. Dai rai nna, Petru gaw shi hpe shaga la na, Madu e, dai nang hta n byin u ga, dai gaw nang hpe galoi n hkra lu na rai, ngu nna shi hpe jet kau wu ai da. Dai shaloi, Yesu hpa baw tsun a ta, Petru hpe, Satan e, nye hpang de sit mat wa u. Karai Kasang hte seng ai lam n rai, masha hte seng ai lam hpe sha nang myit nga ndai majaw, nye a matu myit kataw shara nang rai nga ndai. Ndai kaw e, jahkring mi yet sha pyi naw gaw, nang a lu ndai, nga nna Petru hpe tsun nga. Ya, manit mi pyi rai n rai shi yang, Petru hpe, Satan e, nye hpang de sit mat wa u. Jahkring na laman sha e, masha gaw ning rai byin ai. Idea, Karai Kasang kaw na lu la ai zawn, maga mi de Satan kaw na idea lu wa ai. Hpa majaw, Yesu wudang hta si hkam na hpe Satan n ra ai. Yesu du wa shaloi Satan e nat shung let, nang e hpa rai na aten n du shi, hpa majaw sa wa, mungkan ga de hpa majaw yu wa e. Dai ni Satan wa gaw mungkan hpe grai naw up mayu, rai timung, Yesu yu wa hpe n ra, Yesu wudang ntsa hta si hkam na hpe n hkraw ai Satan re. Hpa majaw ta nga yang e, taw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaw e anhte, Adam yan Ewa hkum sha ngu ai namsi hpe sha nna Karai Kasang jeyang ai. Dai hpe yu dat ai shaloi, daw kaba 3 e, Ningpawt Ninghpang daw kaba 3, daw kaji 14 gaw, dai rai nna, Yehowa Karai Kasang gaw dai lapu hpe, nang ndai galaw ndai majaw, yam nga mahkra hte nam mali na du sat nhprang mahkra hta nang dagam dala hkrum na ndai. Na a kan hte nang hkawm lu na rai nna, nang hkrung nga ai nhtoi mahkra hte hta ga nhpu sha lu na ndai. Nang hkrung nga ai nhtoi hta ga nhpu sha lu na ndai. Ndai gaw, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa kaw sa chyai ai shaloi, shanhte makoi mat ai, mara lu dum ai majaw, dai shaloi, hpa majaw makoi nga, kaya na singgu grin rai nga, nanhte singgu grin rai nga, kadai tsun ai nanhte hpe, hkum sha ngu ai namsi sha sai n re i, Karai Kasang tsun ai. Dai shaloi, Ewa gaw, e, ngai n re ai, mara shagun ai, Satan, Adam, Ewa ngai hpe jaw sha na sha re ai. Re i Ewa, ngai n re ai, nang Satan dapu she re ai, ngai hpe gunglau ai, mara shagun hkat ai. Ya ndai gaw, anhte mu lu na gaw, Karai Kasang jeyang ai shaloi, lapu hpe i, nang ga nhpu sha lu na ndai nga hte maren. Ya dai ni, Satan, ndai gaw, lapu n re i, kaja ngang Satan re i, Satan wa gaw lapu hku nna sa ai she re i. Ya, Satan wa ga nhpu sha, dai ni anhte shinggyim masha ni ga nhpu rai nga i, ga yun hte na galaw da, hkan gunglau taw nga i, nang hkrung nga ai nhtoi hte hta, dai ni Satan hkrung nga ai nhtoi hte hta shi gaw, anhte shinggyim masha ni hpe hkan sha ai, hkan je hpre ai, hkan shalau nga ai. Matut na hti yu shaloi, nang hte numsha hpe mung, na a amyu matu hpe mung, shi a amyu matu hpe mung, ngai majan shangun da na made ai da. Dai ni Adam, Ewa yan a nshang hkrat kasha ni, anhte ni, dai ni Satan hte anhte majan byin nga ai, shani shagu, ya, myit kraw kata kaw mung anhte majan byin taw nga ai, gasat taw nga ai, anhte a gasat na hpyen gaw Satan rai nga ai. Shi gaw na a baw abrep na ra ai da. Ndai rai nga ai, ahkyak ai. Baw abrep na, Satan na baw abrep na ngu gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta si nna me e, bai hkrung rawt wa, si du hpe padang dip ai ngu gaw, dai gaw Satan hpe baw abrep ya. Dai majaw gaw, Satan gaw Yesu Hkristu mungkan ga de du na i, wudang ntsa hta jen hkam na lam hpe shi pat hkum ai, n ra ai. Dai majaw, mayat Petru e, Yesu Hkristu Yerusalem de lung wa na, shi si hkam na nga shaloi, dai nang kaw n byin u ga nga shaloi, galoi n byin na re nga, Petru tsun ai shaloi, kalang ta, Yesu Hkristu gaw, Satan, nang hpang de sin mat u. Tsun yu gaw, dai ni anhte lata la na lam, jahkring hta sha pyi naw, a lu ndai Petru, nang gaw lung rawk, na lung rawk ntsa gaw nye buga hpung ngu ai ngai gaw de na nga na, a ra ngu nna tsun nga ninglen hring na laman hta, dai ni Satan a idea shang wa ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte asak hkrung nga ai ahkying ten hta, anhte lata la nga ai ten hta, dai ni anhte Karai Kasang kaw na tengman ai lam hpe anhte lata la nga ai kun? Satan a myit ra lam hpe anhte hkan nga ai kun? Dai ni chyam yu na matu, nang gaw chyam yu mu nga, tsun tawn da ai. Dai majaw, dai ni anhte chyam yu na matu ra ai. Chyam ra, wenyi ndai gara kaw na rai nga ai kun? Tengman ai Karai Kasang a mungga rai nga ai kun? Shing n reng, masu hkalem ai mungga rai nga ai kun? Lam shadam ai wenyi rai nga ai kun? Chyam yu mu, da i. Dai majaw gaw, mayat daw kaji 4 gaw, grai ahkyak ai ngu tsun ai shaloi, chyu sha ni, nanhte gaw Karai Kasang kaw na rai nga myit dai rai nna, shanhte hpe dang kau manu ai. Mi tsun ai, Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai ngu gaw, Satan hpe dang kau manu ai. Dai ni anhte kaw hkrung nga ai Hkristu gaw, dai Satan hpe dang kau sai ni re. Kaning rai nme law, nanhte hta e rawng nga ai wa gaw, mungkan ga e nga nga ai wa hta grau nna kaba nga ai. Dai ni anhte kaw nga nga ai Karai Kasang, mungkan ga hta nga nga ai Satan hta grau kaba ai wa re. Dai ni ndai hpe anhte n mai malap ai. Dai ni mungkan ga hte Satan jahkring mi, ndai jahkring mi na, ndai kaning ngu na, n grin ai lam hpe dai ni anhte chye dum shai na matu ra nga ai. Dai majaw gaw, rai sa, chyam yu mu nga hte maren, dai ni anhte gara hku chyam yu na ta? Yawhan daw kaba 7 daw kaji 17 kaw gaw, dai wa a myit hkan mayu ai wa rai yang gaw, sharin shaga ai ga ndai Karai Kasang kaw na re ai, shing n rai, nye a myit hte tsun nga ai ga re ai, chye ginhka lu na wu ai da. Karai Kasang kaw na anhte kamsham ai gaja wa Karai Kasang a kashu kasha ni rai yang gaw, ndai sharin shaga ai ga, Karai Kasang kaw na re ai kun, n re ai kun, ndai wa shi a myit hte ndai hkum shan ga tsun nga ai kun, ngu ai hpe chye ginhka lu na re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung nga ai ahkying aten hta, anhte galaw na, anhte myit mang ai lam mahkra gaw Karai Kasang kaw na rai kun? Dai ni anhte madat nga ai mungga, mungga shagu, Hpya ahkying ga, chyanawng gaw di lu hpaw pya de. Karai Kasang ngai hpe dai hku tsun shangun ai, nga na tsun shagu, dai ni anhte kam na matu n re, dai ni anhte chyam yu na matu, grai ahkyak ai. Dai majaw, gara hku chyam yu na ta, dai ni ninggam law law nga ai kaw na ngai kadun ai hku na, mali garan kachyan yu ai re, ye. Nambat langai, ye. Does it agree with the Bible? Ye. Ndai gaw Chyum mungga hte bung pre ai lam rai nga ai kun, ngu ai. Nambat langai, ndai ga san hte anhte gaw chyam ra, ndai ga san hte anhte jen ra ai hku re, ye. Dai ni, Chyum mungga kaw tsun da ai hku na, ye, dai ni sharin shaga ai lam, dai ni anhte galaw na lam, kai nga ai kun, dai ni anhte ndai hpe jen ra ai lam re, ye. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang a mungga gaw galoi n galai shai ai, ye. Karai Kasang a mungga gaw tengman ai lam re, ye. Moi teng ai zawn, ya teng ai, ya htawm hpang de mung galoi mung teng nga na, tengman ai lam re, ye. Moi de tsun ai gaw myu mi, ya byin nga ai gaw myu mi, dai hku n re ai, ye. Dai ni Karai Kasang a mungga gaw tengman ai lam re ai, ye. Ga shadawn, dai ni anhte mungkan ga gaw, moi de, anhte shinggyim masha ni gaw, mungkan ngu ai gaw, n din ai, i, pyet ai, pa ai, i, moi na, ndai, chye na, hkawn hkrang gaw, mungkan ngu jut shara mi gaw, o, di hkrat na, i, shi o, ngu ai, i, n chun nga ai, dai majaw gaw, i, mungkan gaw, ndai, n din ai, i, rai timung, hpang e gaw, mungkan gaw din ai re hpe chye wa, i. Dai ni, shinggyim masha ni kam ai gaw, mungkan ndai gaw din ai ngu kam nna mungkan ndai din mat ai, n re ai. Dai ni mungkan ndai din ai ngu n kam shi ai, shawng kaw na nan mungkan ga ndai gaw din nga ai, dai gaw teng ai lam re ai. Dai hte maren, dai ni Chyum laika gaw, Luka laika daw 21 daw kaji 33 gaw, sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na re li ai, teng nga na re ai, ngu ai. Dai ni Karai Kasang a mungga gaw, galoi mung, moi tsun da hte maren ya mung, i, maren sha hpa n galai shai ai, i. Dai ni hpungtang hpaji ni galai shai ai, i. Dai ni mungkan gaw, lai wa sai shaning na, hpungtang hpaji hte, dai ning na hte n bung masai, i, update, upgrade byin ai. Dai ni anhte phone lang ai ni grau chye ai, i. Gade n na jang she gaw, upgrade galai mat wa, galai shai wa, i. Tsun yu gaw, galai shai ai, i. Dai ni anhte idea galai shai ai. Dai ni anhte ningmu ni, opinion ni, philosophy ni, i, perspective, ningmu ni, galai shai taw nga ai re ai, n grin ai re ai, i. Rai timung, dai ni, galoi mung grin nga ai gaw, ndai Karai Kasang a mungga gaw grin nga ai, i. Ga shadawn yu ai shaloi, ndai Roma laika kaw e, ndai text i, ahkun hkang se jaw na matu, ndai mungdan mungchying, good citizenship a sak hkrung lam hpe mu mada lu ai, i. Yesu hpe san ai, i. Yesu tsun ai, ndai ahkun hkang se, i, Caesar hte seng ai hpe Caesar hpe, i, Karai Kasang hte seng ai lam hpe Karai Kasang hpe jaw mu, i. Dai majaw gaw, dai ni, Karai Kasang gaw ngai hpe tsun ai law, ngai ahkun n jaw ra ai hta nga jang, shi mungga hte n htuk ai, mungga hte n bung pre sai, i, ga shadawn, i. Bai nna ga shadawn nngai mi gaw, dai ni anhte num la kanawn mazum ai hkum shan, i, madu jan madu wa hkum shan kanawn mazum ai, ndai lam gaw Chyum laika hta, i, Karai Kasang gaw, i, kaja ai, i, Karai Kasang e ga shaka tawn da sai, hkungran num hkungran la, kanawn mazum ai gaw kaja ai, nga na tsun tawn da ai, i. Rai timung, dai hpe, dai ni, i, Karai Kasang tsun ai law, i, ngai kadai hte timung mai kanawn mazum ai, nga tsun jang, dai idea dai gaw mungga hte n bung pre ai, i. Mungga hte n htan shai sai. Ndai gaw Satan kaw na sa wa ai idea she re ai. Ya dai ni anhte makau grup yin gaw e, ning re baw, tinang kam ai idea hpe mungga kaw na la nna, wam wam dam dam nga na i, amyu myu htawn nga ai ni, tsun nga ai ni, shadam nga, lam shadam nga ai ni, law law anhte makau grup yin hta nga nga ai. Dai ni hpe anhte gaw chye ginhka ra ai. Ndai gaw Karai Kasang kaw na tsun ai rai kun, shi a myit hkum shan, i, asai ashan kaw na tsun ai rai kun, i, Satan wa jai lang na tsun nga ai rai kun. Dai ni, anhte myit mang ai lam, anhte chye na, anhte madat ai, anhte nsen ndai gaw Karai Kasang kaw na rai kun. Dai ni nambat langai jen na gaw mungga, Chyum laika hte anhte jen ra ai re. Chyum laika hte anhte shingdaw yu ra ai re. Dai majaw Chyum laika gaw n tsun da ai lam hpe tsun jang gaw, dai gaw n jaw ai hku anhte chye na ra ai. Galati laika daw kaba 1 daw kaji 8 gaw hpa baw tsun da a ta? Rai timung, anhte, nanhte hpe hkaw dan ai kabu gara shiga hta kaga da, anhte mung, sumsing lamu na lamu kasa mung, nanhte hpe hkaw tsun dan a yang gaw, dai dagam dala hkrum u ga da, kasa Pawlu ka ai laika re. Ndai kabu gara shiga laika e, ndai mungga hta lai na kaga jan nna htawn tsun ai rai jang, anhte mung ngu gaw, including me, ngai rai timung, i kasa Pawlu, shi rai timung, sumsing lamu na lamu kasa wa mi yu wa na htawn tsun ai rai timung, ndai chyum mungga hte hta kaga jan nna hkaw tsun dan rai yang gaw, shi dagam dala hkrum u ga da. Ye. Asan sha tsun tawn da ai. Ye. Dai ni, Karai Kasang kaw na nsen rai kun, Satan wa nsen rai kun, nambat langai, dai ni anhte chye na, jen la lu na matu gaw, chyum mungga hte bung pre ai lam rai nga ai kun? Nambat lahkawng, Hkristu hte grau bung pre shangun nga ai kun? Dai ni nang myit nga ai, ye, nang tsun na ga, nang galaw na magam bungli hpe nang dawdan la shi, nambat lahkawng hku na gaw, ya ngai galaw na gaw Hkristu hte bung ai kun? Lama Hkristu rai yang, ndai hku galaw na kun? Ye. Ga shadawn mungga ni tsun ai, ndai Hkristu lama rai yang, dai hku htawn tsun na kun? Gara hku Hkristu hte bung pre shangun ai kun ngu ai lam hpe anhte chye na ra ai. Hpa majaw, dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte na standard, anhte na idol gaw Yesu sha re. Dai ni tara hkaw sara ni htawn tsun ai idea, mungga, ye, shanhte tsun ai ga shadawn ni, shanhte a myit sawn ai lam ni, opinion ni, Yesu Hkristu a asak hkrung hkawm sa lam hte ni dik htum ai hku anhte hpe tsun dan nga ai kun? Anhte hpe shadum nga ai kun? Dai ni Yesu Hkristu hte anhte shabung ra ai. Dai ni nkau mi tsun ai, amyu myu tsun ai, ye, Hkristan ngu gaw baw tai ra, lam ning baw tai ra ai, ye, lamai n mai tai ai, ye, Hkristan ngu yawng i lu su ra ai, n mai matsan ai, Hkristan ngu ni gaw n mai machyi ai, dai machyi ai ni gaw n kam ai ni re ai, ye, amyu myu nga na, ye, shanhte Yesu Karai Kasang ngai hpe ndai hku tsun shangun ai, ye, ကျွန်တော့်ကို ဘုရားသခင် ဒီလို ဖော်ပြတယ် nga na tsun ai. Dai hpe anhte gaw myi di chyip n mai kam ai, ye. Dai ni kaja wa, ningbaw sha tai ga nga jang, dai ni anhte Hkristan kam hpe sham ai ni yawng hkra gaw, tamada she, ye, president she galaw ra na, ye, ye. N mai machyi ai nga yang gaw hka, yup ra kaw taw na, n mai rawt taw nga ni gaw hka, gara hku n-gun lu na, ye, myit daw na zawn, ye, jaw nga ai kun, tyen nga ai kun, anhte myit sawn ra ai, shabung shapre ra ai, ye. Dai ni sara wa ndai wa tsun ai gaw, Karai Kasang hpe htawng madun nga ai kun, Karai Kasang a sak hkrung hkawm sa lam hpe madi madun nga ai kun, shi chye ai, shi byin ai, shi ram ai ngu hpe madun nga ai kun, dai ni anhte kamsham ai ni, dai ni anhte grai chye na hkawn hkrang ra ten re. Hpa majaw ta, dai ni anhte nga ai mungkan, anhte nga ai mungdan n hkum tsup ai, ye, yubak mara a majaw ra rawng ai, ye. Dai ni Yesu Hkristu mungkan kaw sa hkrung nga ai shaloi na zawn sha i, dai ni anhte makau grup yin kaw yu dat ai shaloi, machyi masha ni nga ai, kawsi hpang hkra hkrum ai ni nga ai, ye, n kam n sham ai ni nga ai, ye. Dai ni anhte dinghku ni, i, n hkum tsup ai. Dai ni anhte buga hpung ni n hkum tsup ai. Mungdan ni, i, majan, du hkra ladaw ni anhte Japan kaw nga ai ni grau chye ai, i, n hkum tsup ai. Ra rawng ai lam myu myu, ning re ai n hkum tsup ai mungkan kaw, yubak mara marang e dai ni ra rawng nga ai mungkan re ai. Dai shaloi langai mi myit yu na lam gaw, Karai Kasang hpa majaw me anhte hpe, i, sumsing mungdan e woi wa mayu jang gaw, hpa majaw mungkan ga gaw naw hkrung shangun ai, i, asak 70 ning, 80 ning, i, asak galu ai ni la, 30 ning, 50 ning, 60 ning, mungkan ga gaw hpa majaw hkrung na me, i, naw sa nga ra. Dai ni ndai gaw testing re, dai ni anhte life i assignment re. Dai ni nang ngai gara hku hkrung ai. Hpa majaw, taw sumsing mungdan gaw hkrung na matu gaw, nang gara hku hkrung ai ngu hpe, nang gaw anhte hpe chyam nga ai. Htawra gaw hkrung na matu, ndai gaw anhte gara hku hkrung ai. Karai Kasang ra ai hku na hkrung jang she anhte htaw de du na rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte makau grup yin gaw, yak hkak ai lam I, ra rawng nga ai law law kata gaw, nang gara hku hkrung nga ai, nang gara hku lata na hkrung ai ngu ai ndai lam ahkyak ai. Hpilipi laika daw kaba 2 daw kaji 5 hta, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Dai majaw gaw, dai ni anhte myit mang ai lam, dai ni anhte dawdan na lam, dai ni anhte madat nga ai lam ni mahkra gaw, lama na ndai Hkristu re yang gara hku rai na kun, gara hku hkap la na, gara hku dawdan na, gara hku tsun shaga na, gara hku chye na na, gara hku galaw na, nambat lahkawng na, anhte shingdaw na, jen na lam, step lahkawng, ndai hpe tsun mayu ai lam re. Hpa majaw nga yang, Yaku laika daw kaba 3 daw kaji 4 kaw na 7 hpe hti yu shaloi, dai ni Karai Kasang ra ai lam hte, Satan ra ai lam hpe, dai ni anhte ndai gaw mu mada lu ai. Yaku laika daw kaba 3 daw kaji 14 kaw na 17 hta, rai timung, nanhte a myit hta e ladu lai ai manawn masham hte gasat gala rawng nga myit yang gaw, dai tengman ai ga hpe hkum gumrawng kau myit, hkum masu kau myit. Shing re ai hpaji byeng ya chyawm gaw, ntsa de na yu hkrat wa ai hpaji byeng ya n rai. Dai ni gumrawng ai, manawn masham ai, shada da manawn masham shangun ai, gasat gala shangun ai. Ngai ndai galaw dat na re, ndai galaw dat yang chyawm gaw, masha ni ngai hpe manawn na sai. Dai gaw Karai Kasang kaw na n re. Ngai ndai mari na re, ndai mari jang chyawm masha ni ngai hpe yu na, masha ni hpe manawn shangun ai. Dai gaw Karai Kasang kaw na idea n re. Gumrawng ai, Karai Kasang kaw na idea n re. Ntsa de na n re, tsun nga ai. Dai gaw, dinghta ga a ashu ashan hte, ji nat a hpaji byeng ya hkrai rai nga ai. Kaning rai nme law, manawn masham hte gasat gala rai nga yang gaw, kashup kashak hte n shawp ai amu amyu myu hkum nga ai. Ntsa de na hpaji byeng ya chyawm gaw, shawng npawt e san seng ai rai nga ai. Dai hpang e htingrai htingrat chye ai, sumnung ai, shingdi ai, matsan dum ai hte, kaja ai asi hte hpring nga ai da. Gale galau n re ai hte hpyi hpun n chye ai hpaji byeng ya rai nga ai. Dai ni, Karai Kasang kaw na rai yang gaw, san seng ai, htingrai htingrat ai, mi tsun sai hte maren, dai ni anhte n hkum tsup ai, shut chye ai masha gaw, rai timung, htingrai htingrat chye ai, mahku mara chye ai shada da, ngu na sumnung hte shingdi ai. Dai ni anhte nkau mi, sumnung shingdi lam n nga. Nawku daw jau lam hta e, marawn shabam amyu myu, kasi ndai, sumnung shingdi ai, dai ni ndai gaw, ntsa kaw na re, Karai Kasang ra ai lam re. Matsan dum chye ai, shada da, matsan dum ai, kasi kaja tai ai, gale galau n shabyin ai, amyu myu nga nang de tsun, o de amyu mi nang de tsun, dai hku n re ai. Dai ni, Karai Kasang ra ai lam, ntsa de na nsen gaw, dai ni, hpyi hpun n chye ai, han sawng n nga ai, ndai lam ni re. Ndai gaw Yesu Hkristu, shi arawn alai, Hkristu hta rawng ai myit, ndai lam re ai. Nambat masum hta e, dai ni, tinang a dinghku nta masha ni, shing n rai, tinang a buga masha ni chye na myit hkrum ai kun? Dinglik yu ra ai. Dai ni anhte lama mi galaw sa na nga yang, ndai lam gaw, tinang a dinghku nta masha ni chye na ai kun, myit hkawn ai kun? Tinang a hpung masha ni chye na ai kun, myit hkrum ai kun? Dai ahkyak nga ai. Dai hpe n chye na ai shaloi, dai ni anhte tinang myit shagyeng na galaw dat ai shaloi gaw, maga mi de daw wa hka wa ai lam, Satan a bungli galaw ai lam she re. Dai majaw gaw, Ehpesu daw kaba 3 daw kaji 8 hta, rai sa, anhte a Madu Yesu Hkristu hta e shatawng da ai prat dingsa na bawng hkut ai hku hte maren, lamu lahta tang e nga ai du magam ni hte ahkang aya lu ai ni gaw, Karai Kasang a jahtum jalai re ai hpaji byeng ya hpe, dai Hpung a lata hte, da, dai gaw Hpung a lata hte nga tsun da, ya e shana dan u ga, da. Dai ni anhte kamsham ai ni gaw, anhte langai hkrai nga ai, anhte Hpung hku na nga ai. Anhte kanu kawa lu ai ni re, ye. Anhte hpung hpu na Karai Kasang gaw hpung hpu na lata hte, ye, Karai Kasang a dai hpung a lata hta shana dan ya ai, da. Dai majaw gaw, hpung hpu na jai lang ai, hpung hpu na magam bungli galaw ai. Ye, dai ni anhte hpung ngu ai Karai Kasang a hkumhkrang hku na anhte kamsham ai ni, magam bungli galaw. Dai majaw gaw, dai ni ndai idea galaw na, ndai hkap la na, ndai galaw sa wa na nga jang, dai ni anhte buga hpung masha ni a myit hkrum dawdan ai lam ra ai. Ye. Dai ni, anhte laika ka sara ni law law tsun ai, ye, hkrun lam langai hpe, lawan hkawm yu jang, nang hkrai hkawm mu da. Rai timung, na hkawm yu jang gaw, masha law law hte hkawm mu, wuhpung hte hkawm mu, ye. Dai ni anhte gaw wuhpung hte hkawm ai ni re, na Karai Kasang a sasana magam bungli hpe anhte, ye, ngang ngang kang kang, ye, maroi langai hkrai nga yang, galau wa chye, daw wa chye, ye. N-gun n rawng. Dai majaw, hpung hpu na dai ni anhte galaw nga ai majaw, dai ni anhte myit mang ai lam mahkra gaw, dinghku masha ni, buga hpung ni, chye na hkawn hkrang ai magam bungli rai ra nga ai. Ye. Dai ni anhte kamsham ni shada da ningmu tsun hkat ra jahpaw, ngai ndai hku myit ai, ndai gaw jaw nga ai kun, kamsham ai shada da kaw na anhte ndai hpaji ga ni la, i myit hkrum ai lam, kahkyin gumdim ai lam, lawm ra ai hku re, i. Ga Shagawp laika daw kaba 11 daw kaji 14 hta, hpaji daw chye ai nyan n rawng yang, mung masha ni sum wa ma ai. Hpaji daw chye ai ni law yang, lawt pru shara rai nga ai. Dai ni anhte lawt tu na matu shakut ai ni re, ye. Dai ni anhte lawt ra lam law law nga ai. Dai ni anhte myu sha ni, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, lawt pru na lam law law ra nga ai. Dai gaw, maga mi de anhte hpe hpaji daw ai shaloi, Karai Kasang na ntsa kaw na hpaji hte, dai ni anhte hkawm sa ra ai majaw, hpung ngu ai mung ahkyak nga ai, ye. Hpang jahtum na nambat mali hta gaw, Karai Kasang a yaw shada ai lam rai nga ai kun dinglik yu ra ai. Mi na masum hte, i, jaw sai, i, jaw, rai timung, ndai hpang jahtum na nambat mali, ndai mung ahkyak nga ai, i. Dai ni anhte dawdan na, galaw na re shaloi, Karai Kasang gaw tinang hpe lama mi kaw she atsam jaw da, rai timung, tinang gaw dai kaw n galaw sha, kaga hte, i, kahprai kashai wa mayu. Dai majaw gaw, Karai Kasang kaw na nsen hpe madat ai shaloi, ya ndai ngai galaw na ngu, ndai lam, ndai yaw shada lam gaw, Karai Kasang ngai hpe jaw da ai, ngai hpe shatsam da ai magam lit rai kun, Karai Kasang ngai hpe byin shangun mayu lam rai kun ngu ai yaw shada lam hpe wa shabung ra nga ga ai, ye. Roma laika daw kaba 12 daw kaji 6 hta anhte kamsham ni langai hkrai hpe, ye, chyeju kumhpa ren di jaw tawn da, ye. Langai hte langai jaw da, n bung ai, chyeju kumhpa n bung ai, ye. Dai hpe tinang gaw shut na, manang wa na chyeju kumhpa hpe tinang na zawn, ye, ndai sa na, hkan shakut na galaw hkawm dai shut ai, ye. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaja wa tinang hpe jaw da ai chyeju kumhpa ndai rai sai kun, ye. Tinang a pandung yaw shada lam hta hkawm shangun ai ndai pandung yaw shada lam rai sai kun, tinang hpe jaw tawn da ai machye machyang atsam hpaji ndai rai sai kun, ye. Tinang hpe jaw tawn da ai arawn alai nsam, ye, mahkrum madup, ndai ni mahkra gaw, Karai Kasang nang hpe jaw da ai yaw shada lam hta nang hkawm na matu, nang galaw na matu re, ye. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 10 gaw, ye, kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Mai kaja ai bungli shachyen na Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai ni, anhte gaw Karai Kasang a magam bungli ni re, anhte hpe hpan da gaw shi a magam bungli a matu re, ye. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da nu ai da, ye. Dai ni nang ngai, anhte Japan, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Japan kaw shang rawm taw nga ai. Ndai gaw, anhte kam na, anhte chye na, Karai Kasang shawng nnan kaw na, anhte hpe lajang tawn da ya sai. Dai gaw anhte galaw taw nga ai. Dai ni anhte langai hte langai Karai Kasang jaw da ai, langai mi gaw mahkawn hkawn ai kaw woi awn ai, langai mi gaw, ye, ningbaw ningla gaw amyu myu, langai mi gaw shadu chyawm gaw, dai ni anhte hpe jaw tawn da ai, langai ngai gaw ja gumhpraw, ye, ap lawng, shang lawm ai lam, amyu myu woi awn ai lam, ning re n bung ai chyeju kumhpa jaw tawn da ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw langai hte langai ra hku rai nga, n lawm n mai yawng ahkyak ai hkrai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a magam bungli ni rai nga ga ai, anhte gaw myit hkrum mang-rum let, jawm galaw ai makam bungli rai nga ra ai. 2 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 5 hta, masha a myit mang ai hku hte Karai Kasang a chye chyang ai lam hpe hkum da mayu ai tsaw matsaw hte hpe anhte sharun shabya lu na hte, Hkristu a ga madat mara na lam a npu e myit mang shagu hpe sharen da mu ai da. Dai ni anhte Hkristu a ga madat mara na lam npu e anhte gaw myit mang shagu hpe anhte gaw rau sha sharen da na anhte gaw galaw gun hpai shakut shaja sa wa ra nga ga ai. Dai majaw hkungga tsawra nu wa ni, dai ni matsaw ntsa na Karai a nsen ngu ai shaloi, dai ni makau grup yin gaw anhte na nga ai, anhte mu nga ai, anhte hkam la ai, yin la ai, anhte galaw na myit mang dawdan sa wa na lam mahkra, Karai Kasang a nsen hpe anhte madat ra ai. Dai hku madat ai shaloi, mi tsun ai hte maren, Chyum laika hte bung nga ai kun, ya galaw na ndai gaw, Chyum laika hta shai nga ai kun, dai ni anhte shingdaw ra ai. Nambat lahkawng, dai ni ndai lam gaw Yesu Hkristu gara hku galaw ai kun, Yesu Hkristu a sak hkrung lam hta dai ni anhte bai shingdaw yu na, anhte jen la ra ai lam re. Nambat masum hta dai ni ndai galaw na ngu shaloi, nta masha ni chye na ai kun, buga hpung masha ni ndai lam hpe hkawn ai kun, ndai lam hpe anhte ni confirmation la ra ai. Nambat mali hta, galaw sa wa na lam, ndai mahkra gaw Karai Kasang yaw shada lam rai nga ai kun, Karai Kasang ra ai track kaw rai nga ai kun, ndai lam ni hpe anhte chye ginhka na galaw sa wa shaloi gaw, Karai Kasang a nsen hpe na let, madat let, hkawm sa ai ni rai nga ai. Yawhan laika gaw, nye sagu ni nye nsen chye madat ma ai, nga Yesu tsun ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Karai Kasang a sagu wurawng wudat hta nga nga ai anhte ni, Karai Kasang a nsen hpe chye na hkawn hkrang let, madat let, matut na, mungkan a ginra hta, mungkan a kaning san ai hkrit hpa, tsang hpa, laru hka leng ni hpe dai ni anhte lai di let, hkawm sa wa lu na rai nga ai, ngu na, Karai Kasang a mungga hpe e ndai ram mi, htawn tsun dat e, hpungdim dat ai hku re, Karai chyeju kaba sai law.